Ói onará ettefak ói tákile ducmon óle dhora. Docór laçi ekor fuza, zano né bái ona. Arekkán, ze honó uggwá manúic kempottú neilté, dhoóñr mobáil asé de, dhoóñr mobáil loiyóre meén rudor mazé no neillé gírar baár kúle rastar mazé. Ar garí loiyóre ekká ekká añá za goitté dui sair zon fúañti tomtomot ók, CNG mot, CNG tók, endilla uçí faillé forisot táile uiththó, noóile no uiththó. Ar meén hotá óilde raitta tutuli kempottú baáre baáre no zaibá. Rastar mazé bicí dhahañthi gorér, bicí dhahañthi gorér, tomtomoriyó gorér, tóile CNG riyó gorér. Tóile ere hoibár moton nái, tomtomoré tíya garáiyore gorér, abar tomtomoré gorédde, tomtomor dherábaré gorédde noó. Ótoto tará muúntu tíya garáiyore gelde raitta, gelde giyé de raitta ya, kastomar ammá de duwá Ruáingga fuaré motorsaikel muúntu diyóre gorí félaiye. Aijja fozorot ammá de bóliya, fensi fora dhafottú ammá de, eçé uggwá estaniyo fua ya. Íbaré gorí félaiye, CNG tíya garáiyore. Tóile endilla ekkán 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 itihas eriya. Toi faile mottor agottú mobáil loi féler. Toi súda lagai dile mobáil loi féler, átaiyore thiañ foicá ziín fare ín loi féler, toi baade uñrai der. Súda lagai noile mottor tará toi fistol nela buli hoór, súriyo nela. Te étolla báiyain beggúnore hoó de ze, zedún hás gorí kemor mazé asé, ítarare mobáil giya loiyóre no neiliba. Mobáil loiyóre meén rudor mazé baáir no óiba. Ze honó ekkán zorurot asé, bútottu fura goríba. Ar ekela garí loi aá za tutuli no goríba. Hás gorí dóro Koksbazar zaite yó. Ar entú kemp eleka, uki, ikká zaga yiánor mazé. Te bicí húciyar gorí soilló. Ín bicí dhahañthi soler, dinor mazé, raitor mazé, hodún soler ut nái. Raitta de honó hoibár címa edde nái. Étolla beggúnore onurot gorá zar, e ziníc yián beggúnor hanor mazé foóñsiyóre no zane de ítarare zanai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.